Дакылаат темата: Сиэрдээх майгы, көтөр кынатын сыала, сиэрдээх быһыы-майгы киһи ис культуратын баайа буоларын өйдөөн киһилии киһи буоларга оҕо кыра эрдэҕиттэн иитиниэхтээх. Тоҕоостооҕо: саха омуга сайдарын, этэҥҥэ олорорун туһугар оҕону үтүө майгыга иитиини кыра сааһыттан иҥэриэххэ наада. Сиэрдээх быһыыга-майгыга иитии наадалааҕын өйдөөн бу теманан оҕолорго аналлаах видеокиинэлэри устан ырыттым. Хас биирдии оҕо, киһи бэйэтин сиэрдээх майгыга сөптөөхтүк тутта-хапта сылдьыыга, дьону кытта сатаан кэпсэтэргэ, үлэһит дьону убаастыырга, кырдьаҕастары ытыктыырга бэйэтин иитиниэхтээх. Дьайыытын ырытар, үчүгэй мөкү өрүттэрин арааран билиэхтээх. Николай Егорович Мординов «Амма Аччыгыйа тоҕус төгүл тоҕо» айымньылары оҕону сиэрдээх майгыга иитэллэр. Бу айымньылары ааҕан оҕолор үтүө сыһыаҥҥа үөрэнэллэр, бэйэ-бэйэҕэ эйэҕэстик, харыстабыллаахтык сыһыаннаһарга, аһыныгас буоларга, кыаммакка көмөлөһөргө, үлэһит буоларга. Биһиги оскуолабытыгар оҕолор «Пионерская зорька» диэн түмсүүлээхпит. Ол түмсүүбүт иһинэн араас темаларга киинэ, видеоролик устабыт. Амма Аччыгыйа тоҕус төгүл тоҕо айымньыларын ааҕан олус сөбүлээн «Тоҕус төгүл тоҕо аныгы үйэҕэ» диэн темалаан тэттик киинэлэри устарга быһаарыммыппыт. Биһиги учууталбытынаан сиэрдээх быраабылалары толкуйдаабыппыт: сүтэрбиттэн туһаныма, булан биэр, кырдьаҕаһы атаҕастаама, көмөлөс, кыраны сэнээмэ, үөрэт, хайдыбыты алдьатыма, оҥор, сымыйалыыр куһаҕан, кырдьык ордук уонна да атыттар. Биһиги оскуолабыт үөрэнээччилэригэр 15 боппуруостаах анкета толотторбуппут. Анкетаҕа 70 оҕо кыттыыны ылбыта. Ыйытыкпыт түмүгүн чинчийэн көрбүппүт, 70 оҕоттон 30 оҕото суолга түспүт, сүппүт, хаалбыт малы хаһаайыныгар тиксэрбэппит диэбиттэр. Бу түмүктэн сиэттэрэн бастакынан сүтэрбиттэн туһаныма булан биэр теманы ылан киинэ уһуллубут. Бу киинэ сценарийынан бэһис кылаас үөрэнээччилэрэ суолтан кошелек булан ылан баран сүтүктээҕи көрдүү да барбакка, харчытын бүтүннүү туттан биир күннээх оҥорон кэбиһэллэр. Маны таһынан бу киинэҕэ дьон-сэргэ ортотугар сиэрдээхтик тутта-хапта сылдьыы боппуруоһа, үөрэнээччи күннээҕи режимин тутуһуута, доруобуйаны харыстаан сөптөөхтүк аһааһын Кока-кола, чипсы буортулааҕын өйдөтөр темалар бааллар. Бу киинэни учууталлар уруокка, кылаас чааһыгар оҕону сиэрдээх майгыга иитии тематыгар туттуохтарын сөп. Бу киинэ оҕолору толкуйдатар, оҥоһуллубут алҕастары ырытан көрөргө үөрэтэр. Инникитин бэйэбит айбыт сиэрдээх быраабылаларбытынан тэттик киинэлэри устар былааннаахпыт. Түмүктээһин Сиэрдээх майгылаах, суобастаах буолууга хас биирдии киһи эппиэтинэстээх буолуохтаах. Бу дакылааты суруйан Сиэрдээх быһыы-майгы туһунан элбэҕи биллим. Оҕолору кытта үтүө майгы, бэрээдэктээх буолуу туһунан кэпсэттим, ырытыстым. Тоҕус төгүл тоҕо? Аныгы үйэҕэ сүтэр Төрөппүттэрбиттэн «Туһаныма, булан биэр» диэн киинэ уһуллубут. Главнай герой Максим алҕастарын ырытан туох алҕаһы оҥорбутун биллим. Дьон кыһалҕатын өйдүүргэ, үтүөнү оҥорорго үөрэнии бу киһилии киһи быһыыта буоларын биллим.